Yeah, yeah, yeah. Brotherhood, brotherhood, baba. Brotherhood, brotherhood, baba. Brotherhood, brotherhood, baba. Brotherhood, brotherhood, baba. It's a brotherhood, brotherhood, baba. Mirror on front, everything proper. Mabudza songo uranga as Java. Aramto yando that the best baba. Ndingasetude ndovipha ngeno huna muthu nanga nigerani na kisa. Ene unaka zwi ya ḓifha nga maanḓa kusi tshelede nzhisa ye nda i bvisa. Bonani we, bonani. Uri no nageriwa no nakani. Bonani we, bonani. Uri brotherhood igerani. Bonani we, bonani. Uri vanigera ninga nakani. Bonani we, bonani. Firstly, I would like to thank Brotherhood Barbershop. As you can see here, I got my fresh haircut. And if you wanna cut, here the information here is based in Thohoyandou, Golgotha, near Jerusalem. Come and get your haircut and look fresh just like me. Yo, what up everybody? You know what it is, man. The program Mr. O Reaction. We're back again with another video. Yeah, man. Hi. Ila down. Chiso ya chingo down, but yeah, man, continue on. So I've known this song, Trekene Diva, and I fedza ndo before isathu ubva no ubva, and I, let me say ndo iwana isathu no ubva, right? But then ndisatu, because it was not like released, ndisatu ndikuita mafhungo manzhi ngayo because ndasingo vhudzwa tshino tshithu ndo to pfhi ndi tou pfha uri u khou ṱangana mini, and then yeah, nda pfha zwori ya muṱhannga u khou rwesa hafha zwino, na Miki tshi khou rwesa hafha zwino. But then habva music video, I was like, I'm gonna watch this music video until ndo vhona zwe zwa zwi promo zwa kha TikTok, mara I was like, hey, video thi nga i vhoni until ndi ita reaction. So yeah, man, I think let me just do a reaction ndi vhone zwo khou ṱangana mini hafha fhethu, hu ḓifhe khathihi ngwangwana, hu ḓifhe, hu ḓifhe. So yeah, man, I don't wanna waste time. Ndi think na uri I don't know mafhungo manzhi khamusi ndi nga to break down unless if ndi khou break down music video, but kha zwi tshi ḓa kha maipfi, I feel like everything is straightforward. Ndi mafhungo to enzhi ya muzika na uri vhowe ni vhone ri ḓiphine nga muzika wa Road Kid na mukala ngori muṱhannga uyu u khou shela nga nḓila ya khambadzo nga maanḓa. Let's go, man. Let me record here. Remember the tome. Yeah, KD Film, films, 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 films. Road Kid Venda, Mickey Black, Dzhena Tshikwamani vha na zwa ndo vhala zwo same frame. U na bijama mani kana you know something a tshi bva nga bijama masi u khakheya man, eh nga si bva nga roko alese fu bijama ni ḓo bijama dza kale dzo ḓoweleaho dza tshikale, but let's go, man. Jerusalem, Jerusalem, brotherhood baba, brotherhood baba, brotherhood, brotherhood baba. Vha toya vha ḓiphina vha geriwa na mukala zwi ndo dina vha gera nga maanḓa man. Nṋe vha vhonisa geriwa hafho nda vhonesa zwino vha vha tshi vhuya. Tshathoma ndi mufunela ndwete ndinyangori yadziye ndi ndoṱhe ngori ndi na movha, okay, irani ndi vhudze vhathu vhoṱhe Uri ndi ya ndeme vhutshiloni ende ndi ya vhu ey uri ni konde na tshikwama, uri ni konde na tshikwama, uyu ni konde na tshikwama, uyu ukonde na tshikwama, ini ni konde na tshikwama. Ndi vho tshi ya Xitsonga ndo vhona Fortunate zwino ako ndi Xitsonga, yeah man, you know what I mean. Ndo vhona Fortunate ako premiere iṅwe ya wane ngei yone ela naye pandela ha wa kide ba blind ba vhuya trend, ba vhuya trend. Ndo vha KV vhona ngonjena tshikwama. Engeza unikhoma wena mfana, engeza. tama dzi airtime tshigwena u fanela u khou amba nga zwihulwane tsho tshi khou amba nga dzi airtime. Ni nga vhudza muthu ndi rengela airtime baby. Hu na ṅwana khou mu rengela mabogisi a khou vhea na brown paper bag ya u ḽa hayani. Ini khou amba mafhungo a dzi airtime. Kotofelo vha tshi siwana Kotofelo vha tshi siwana Zwa vhukuma ni khou ṱuwana Zwino ni ya kha uyo ngori thina tshelede Ngoto tenda ahuna sa ikongi tshelede Tsho thoma ndi mufunela ndidi Ndi nyaga uri ya dzie ndi ndoki Uri ndi na movha okay Irani ndi vhudze vhathu vhoṱhe Uri ndi khonzhe na tshikwama. Music video ine ya vha uri a i nyagi u khosta zwithu zwinzhi zwinzhi. 3 people heyo muṅwe ndi wanela room yanu ya shapu and then swike masaṱani and then muthu o dzhia video a dzhia video and then it's just a convo vha tshi khou amba vha vhoṱhe vha tshi khou amba vha vhoṱhe e munna simple effort. Ndi zwone zwi amba uri vhathu songo ṱwa ngo ḓifhedzela tshifhinga ngo ṱwa ngo gidima gidima ntsha nṱha na fhasi tshiṅwe tshifhinga zwi nyaga simple stuff. Zwi khou ḓura nga maanḓa, we know uri logistics dzo ndi ḓura mara some of the stuff you can still do it. O muṱhannga o thoma nga mafhungo a dzi a founu ṅwana ṅwana uri a swika hafho hune a vha hone a mushonga nḓila na bvisa nga music video yawe minzhi ene na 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 Kate so ndo vha na nyambedzano okay bra I'm gonna shoot you for free, it's an advertisement like that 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 is possible. Ah hey vhe ngo tamba man. Nikonje na tshikwama Nikonje na tshikwama Uyu ukonje na tshikwama Ini nikonje na tshikwama Aya gre nga uthi no fhedzisela nga e. Yo vhathu vha gara zwino na mavhudzi o vhuya hafha ha zwino brother uri ḽia mutshela ḽia muḓivha zwa uri ndi mu dzhena nga gai but a ri bve kha ayo. Ipani yapo iṱoḓa Zwo dzhielwa musadzi zwi si ṱoḓa Ini ṋamusi u ḓa fa Ita zwo mutsha nga tshigasa. Hey. Dziṅwe dzi vho thoma u levha dzi nyimbo nga hafha zwino hu vho thoma u levha dziṅwe nyimbo. Yeah man, that was Nikonje Tshikwama ndi by Root Kid Venda ara musana ndo pfi Mickey Black asi musana ndi ṅwananyana ndo pfi Mickey Black then musana ndo pfi Sim Frey track dzo pfi Nikonje Tshikwamani. He hasi ma radio voice no zwi pfa ndi khou eveta. Yeah man, ndi for Mr. O reaction and we're out. Hey, ndi kaisa ndi zwithu.